بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم وسدد على الطريق الحق خطايا وخطاكم، وأسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن يجمعني وإياكم في دار كرامته إخوانا على سرر متقابلين، وأن يحفظني وإياكم من الفتن ما ظهر منها وما بطن، وأن يجعلنا هداة مهتدين لا ضالين ولا مضلين. إخواني المستمعين الكرام، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marimu, o da Allah subhanahu wa ta'ala tiga, na maxa salle mura maxa na ken ɲa xefaren kamma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, a da kadun konda kapallemu, a do sere wo sere a ga sukkira killenŋa ma alqiyaman sanga. Ken dangen palle o da xa kuɲi ti silaman na gon kuɲindenŋa, arjanna lemmun kuɲinde a gani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gemmeli da awa kamma na wutu akhir sunŋa, na la wara alimununŋa, na wara xaranmoxonunŋa, na wara, ewa, a terinkandanunŋa, o da su kahumanten kuɲi, a do hubenu ga daxan cellanŋa, o kuɲindenŋa katta su kahumantenŋa. Ken dangen palle marimu, ewa, o do wala hallaqen joppa, a da ni o da waxati gabe ɲa wala hallaqe ke kamma, ken ɲa gani terendenŋa, Allah subhanahu wa ta'ala da terenden muro maxa. A ti Muhammada ko an jaman dangani nanti in tere wuɲe ɲaxen kamma, i na kahirunu lagari moxon payi, ken gani ga hubenu gara garantaxu ɲa, na dina ke garandi, na Allah subhanahu wa ta'ala kabakonu ku garandi, ni annabi ɲimo ku garandi, Allah subhanahu wa ta'ala gada kabako be ɲangi kunŋa, na yangan kata moxonu benu ɲa, hadamarenme ŋana tereti haqirenŋa, an gana ro a gara Lutu jaman palaki moxo be de, an garini na ho gabe famu kendi, an gana hayindi katta Shuaibu soronŋa, i gada kuta Allah subhanahu wa ta'ala gada alhalanu benu ɲa, Allah gadi kabakonu benu riti, o nabillahi, ewa, Shuaibu nu jama, ewa, i gada Allah subhanahu wa ta'ala kabakonu ku i gadi garandi, i gada neqen tunci nabi ɲimmunŋa, i gada kubenu gada nabi ɲimmun kari, kubenu ga bara annabi ɲimmun dangani, i gada xandun xotaxu ɲa annabi ɲimmun kamma, xo Firawuna nu ga bara nabillahi Musa nu xirindenŋa moxo be di. Allah subhanahu wa ta'ala gadi ɲa taxasi honu benu, hadamarenme ŋana yalati haqirenŋa ŋa ho gabe ŋalla. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. Kuni kabakonu ɲeyi, hadamarenme ŋana taxasidi, Allah subhanahu wa ta'ala da, ewa, qisa gabe katu Qur'ana ke noxondi, na tali gabe katu Qur'ana ke noxondi, na liti ala hala gabuwa, hadamarenme ŋana tere, an gana pakre ke yalandi, an ga ho gabe, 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 gabe ŋalla. Yo ken sabu day, ken terende yigo maxa, terende ke, ewa, a yigo ani Allah subhanahu wa ta'ala da koy gadi, ewa, a gana tere, Allah subhanahu wa ta'ala gara taganden joppa ala halanu benu da ŋa fo gabe hamunu kuncu su kahumantendi. Yo ken birenŋa, ewa, lenki wala hallaqe ke, ewa, o da a joppa. A da ɲi wucci late ɲa na ɲi, ewa, wala hallaqe ke ɲi ga xenu. Iyo do sugulanun cabu day. Lenki xumo gada xa, ewa, ɲina moxo be nanti lenko warini na wala hallaqe ke joppa. Lenki wala hallaqe ke terende be go maxa nanti reti haqirenŋa. O ga terne nan daga noxu be ken niya terenden do kiɲa doktoro yigoyi. Doktoro yaxare ɲeni. Doktoro yaxare ke, ewa, a ken gollen ɲimaniya, a wa taxunu watinton kamma, watinto benu, ewa, doktoro no ga jigaran kutidi. Ewa, i gadi biren payi nanti kuni watte dumonte ɲi, watte be gani watte doroxonte ɲana, a ga doroxedi, a ga ri hatendi, ami wadi mbugadi ke ta xotenni. I bire ŋana gabo, xasu tummi, katta sine, xasu sikkinu, a yigonu na duna dumbire ke wara. Bo ke ŋa ɲini soro benu a ga tintoniya i wonun xawa tandume, tandume do halledi. Ewa, a wa tintono kunŋa wi masalalle maxonde. A gana yi yigandini, a gana yi, ewa, i tunkinniya, a wa tintoniya a di bikki, a ni tirindi. A na ti a ga kumbirantaxu ke noxondi yo, an ke nimisi mani bane de an bire ke di. Mani bane na no ŋani an ke ga nimisi kendi an bire ke di de. A gana ke koni docteur no ku dangani. A gana ke koni watunto ku dangani. Watunto ku ga digamu benu koni danga, a dangana na kuɲa sahana. A da hayi a ti ke dan ken taxe wucci late be ga ɲana do watunto ku noxonŋa. I gara watunto ku digamu ku kahuma me. Ni ɲa foyi soro laga na hanki tiya moxo be di. I da ɲi a su digamu ku daga gemu hinu karagi jati a di. Kumpinu karagi, I ti nimisi kuɲe di birantaxu noxondi. Maremu, nke a da nke, no toxo ga bire ke 12 ŋa. Ewa, o na Allah subhanahu wa ta'ala ɲaga, Allah gando daxamundi ti wumpo gillen do yonkin sahaŋa. Allah subhanahu wa ta'ala ganda barki ro fatanpuncendi, na barki ro hincanun ci ko humantendi. Ewa, no toxo ga ken birantaxu be noxondi. O ga ra wa ɲini, o na taxasi yugonu wutu digamu ku noxondi. Katta kuda i kunga nimisi kubenu di, o kura ga loxondi ye ɲana kenga moxo be di. Maremu, docteur Yaxare nda digame ŋutu, a ta wa xo i ga gemu finu karagi di. Hinu ku karagi, a ti i ho hanan ni kan xaxay. A ti docteurnu ku su ga gemu hinu benu di, i hinun po hananya kan xaxay, i nimisi i yonkinun di, nanti hara gaɲi i ganda tu. Ewa, komi nan golli nanti soron ni ŋana i ŋa ma kiɲa, soron tini kundu, a ŋana i ŋa ma kiɲa, soron tini kundu, a ŋana kiɲa, soron ŋa tini kundu, i ganda tu i may décision ŋutu ken kamma. Mana, kibe ga bangi da i bire ke di, i ga da tu nanti kibe na hangi kamma, i ganda tu i ɲi gollini ke ɲa kamma, xeymaɲi i lunŋu ke toxono ti soron ŋa hokono. Bari, an ga na golle su wutu bire ke di, golle ke an ga na dabari, a ga na siro soron ŋa hokono. Golle ke an ga na dabari, an ga na joppana soron ŋa nan tiga da, a ga na bonan maxa soron na hokono a xadi. Ken biren ŋa kisiranta seren ŋa. Hadamarenme ma yigan xaba ni décisionun toxono ŋa ni. An ga da tu nan tan na hanga kibe di, an ma yigan xaba na ken toxono ti bari manda an ga na ɲa soron ŋa tini kundu bane. Walma na hoy go ɲa, ewa, an na hike ɲanŋe ŋa, an na ɲa nanti ŋa ma ke dabari soron na maxa ti a, aywa, karsa bara ke dabari niya. Bon, a na ɲa ɲime a ti nan tan ga na ɲa an curoyen ta noxondi. E kunga nimisi hi xoro hana, hana, hana be di kin ni kiye. Maremme, nke a da nken su ko humante. O ga na taxasi ke noxondi. O wa leso xore yigo kita. O wa leso xore yigo kita. Seren nan gaba sere be ga ke décision dan binne ya kamma. Hoy gwano a ɲimme a ti nan tan na hanga di. Xanga toxono ti soron na maxa daga ko. Hi ke hiti hi haramunte i me few. Xan kusa da hi ke toxono an ga na ɲa soron na maxa daga ti. Ewa, a da ɲa do kiye, an ga ra ŋara ga ke ɲana, na ɲana do kiye, an ga ra ŋara ga ke ɲana, na ɲana do kiye. Maremme. Hi gwano ŋa ni xadi. An na kusa da hi ke ɲa, ŋa ma ɲa su soron na maxa daga ti, ewa ŋuru kiya yi, mbara kiya ɲa na, da kiya ɲa, da kiya ɲa. Maremme ke ni diga logonte ɲeyi, sere su ga na taxasa noxondi. Wallahi, an ga a ho gabe gabe ano ŋa na ɲimme nda mbire ke haya, an ga ri ni liga men po gabe nimisu ŋa. Ken paxati ŋa la ɲi ki golle ɲana de, kin ke da toxono ti kuwai. Xanda ŋari, i kun ga da seyen kita i haki ga da ɲa. Nke da toxono i kun da ŋa ni ya, bari ŋa na ɲa i maxa ti seyen gi nke da ŋa ra hi ke toxono. Xa i kun ga da seyen kita ma ŋari ga da ɲa. Seren po gabe wa ke nimisundi kompon noxondi. Nke da ke hi ɲa, o su ko humanten la ga ɲana moxo be di. Xanda ŋari i kun ga da seyen kita i da toxono ŋa ni i da bagin i kun di takken bagadi. Ewa nke xa ga ɲi ŋa n joppe kundo, est-ce que wa ɲana ke i ba? Bo ken biren ŋa, hadamarenmen po gabe an ga na yan golle su ɲana. Ke ɲa ni tuwanon ti, tangane golle su ɲana an ga nta munda na nimisa di, tan na dudoxotoyen dabari, an na golle ke ɲa ti Allah yi. Maxa ɲa ti soron ŋa, hadamarenmen ga da fofo ɲa ti soron ŋa, an ga nimisini ken di. Maremu, digamun taxura ma hillandi, watonto be nu ga jigiran kuti birendi. Kun ŋa tunto ga da hibe ko i ga nimisi hube di gollun pillandindi. Ken ni kan xaxay. I ti, ewa, i kun nimisi do golle gabe, gabe, gabe be i ga da dabari. Hadamarenme ŋa gollen po gabe dabarini. An ga ni misayila di sigin na ke nabure ka huma me. An nan bire ke su kini naburu mure ke. Xa an pay nabure ke murunu ti maniya, sigin na nabure muru bari n pay kore ɲa taxundini, soro ɲa jonginten ni ŋa, soro ɲa nan xaban na ke ɲa soro ɲa da. Xa i kun nimisi golle ke gaboye bure maxa, bari an pay golle ke kappa me kubenu da kun na ɲimme a munda dinanta nabure ke. Xa o ku da naburen sugandi dinanta an ga kappa me kubenu dangani. Mare ma digame ke, o ga na a bonco honne woro walla ora kitta di. Sigin na mobili go xobin paba dangani. Sigin na mobili go xobin ma dangani. An paga da mobili ke xoba an ga da bagandi, sigin na bagandi tin mai, sigin na bagandi tin pabai. Xa ɲille daga na ke mobili be, amma ga da xanu daga hare go, walma an pa ga da xanu daga hare go, an ca a ce, n pa walla an ta tinna mobili ke ra waranda ngani ti, an ga na girda no kusu an da daga. An xa da mobili ke xobo tan pabayi. An da mani hamu ke di. An da mobili ke xobo tan ɲaxe yaxe ɲi. Xa gana leyda hare be ya yillene, ewa, moto ɲa wuta ga da ken pare ma yillene sotroma ɲa wuta ga da ken ŋa na ɲi mobili ŋa ka ke di. Tuwano, o su ko manten nan payendi katta ke. O na nabure ke, o tini o lo tunga ŋa o n daga naburu muri maniya. Sigi nan daga nabure muru, ewa, lemmun dangani, yaxun dangani, koren dangani. Xa ndo ken nabure nari, an na illa hongoni kunda. I perda ɲimme bire ke, i manke ɲimme kita. An gan xaba indication be kinni lemunu ŋa, an gan xaba na lemunu mara mara moxo be di ke, i perdi ken ŋa. An gan xaba yaxarun pakke be kinniya, i perdi ken di. Sarunon pakke be gan xaba, i perdi ken di. Xa ken do ken nabure yillerni na hongu kunda xadi. I ti kun nimisi, i ɲi gan xaba i na honne ka hudu mei, nabure ke na i sigiran kita, koren ni sigiran kita a noxon di. Ken di, ewa, i ɲi gan xaba nan daga ke killa kamma xa i jonko i do naburu muriyen ŋa, nan li perdi, ewa, i ga ɲi nabure ke murunu kubenu da, relation be gan xaba dangini i do kundo me naxa a ti i perdi ken di. Ken biren ŋa, a na ɲi gan xaba mundunu kubenu da kunni menu a munda nan xotonta nabure ke. Da simma ke xa fami ke yani digamun taxuranma hillandin ŋa. A da digamun taxuranma sikkandin kono dangani. Nanti i kun nimisi ho bane di xadi. Ken pini kan xaxayi. Ken niya i ga ta kebe xanu. I ga ma bangandinde ɲa ti ken ŋa. Ewa, honda an ga da kebe xanu. Na ken bangandi a kamanen dangani. Karsa tonŋu ɲani nan munda. I da ke toxi noxon di, ma sikka sikkanu ga rini i do me naxa, mi ga rini na lato baka me. I kun nimisi, an gan xaba tini ma, wallahi, Alla nda liŋinda, ma an ga bugandi a da, n cugandindi ti ken ŋa, an gan xaba na kun xanuyu benu kona da, an da kun toxono ma kallen ga rini na ma ke wutu. An gan xaba kun kona an paba ke da, an da kun toxono. An gan xaba kun kona an lemmu ku da ŋa, an da kun toxono. An gan xaba kun kona ɲaxi yaxu ku benu da ŋa, an da ken su toxono ŋa ni. An nan xaba nan bange ti kun ŋa, xa an da kun toxono, i kun nimisi ke di. An ga, ewa, gan xaba na digame be bangandi, an gan xaba sikki na tonŋu be bangandi da ken su toxono, ko tanara an na ti wallahi hari n ga nda tu. A ko talla ɲi hike tonŋun kono, ken da toxono ŋa ni. An da hike toxono lenki kota, an ga na ko yatni a da ko, xa an ga da ŋara ga da tonŋu ke ko i ga gajani, ken ga na ga ya ɲi gan xaba na hike tonŋun ko a kota ɲi. Ken biren ŋa, an ga da kebe xanu, an ga kebe ga banganda, a bangandi a kota ŋa. Ken ga na ga kota har na ŋa na sehete i soron na ŋa interpersonnel ke a hayini nanti, a da ko lenki, a da digame ke ko do ke xa koni kota ndangai. Bo ken biren ŋa, i kun nimisiya, أنهم لو عبروا عن مشاعرهم أكثر وأكثر لمن أحبوا. I ga da kubenu xanu, i gan xaba na ken bangandi danganiya. Maremu, keni digamun taxuranma sikkandin ŋa. Digamun taxuranma naxatandin ni kan xaxayi. I ga nimisi hube di, relation hana, hana, hananu benu ga ɲiya, ti kun ga perdiya. Xorna ke digame teren kade. Relation hananu benu ga ɲiya. Ewa, me janga hanu benu ga ɲiya, xanan pananu benu ga ɲiya, i perdi ken cu di, i perdi kore hanandi, a su ko mante, i perdi ken di, ma lenki kota ke, قد بلغنا من الكبر عتيا. An ga na hayindi, lenki lenki, ewa, i haga kiɲe xirsaxun dingiran ŋa, ewa, i ɲi gan xaba na hibe bangandi, i da ken toxono ŋa ni. I ga ɲi gan xaba na kebe bangandi, ewa, na xanuyu benu hutu, killi xanuyu hano ŋa, kun xanuyu ri na li nan perdiya. Seren po gabe biren pakkanni men jankurumba ŋa lenki. Seren po gabe men biren pakkanni, ewa, hi kurumbo ɲa i lenki. Xa hi xaso benu ga hano, i perda su di. An xa ga na taxu na miri. ذكريات جميلة. Hi haramporo yugono hano ŋa ni. An ga ɲi gan xaba ku, an ta mungunu kun ŋa. An da men jangu ŋa ra xoto hano benu dabari. A ga ra leminaxunu benu ɲa, leminan cangu benu ɲa, i gono hano ŋa ni. An do kore ke ga da hana, hi hano benu dabari. Kuncu su ko mante ŋa no ŋa ni. Xa lenki kota ke, xoraxu yelli. Ewa, an ga na dalla hayindi na ŋa ɲini. An do kun ga n toxo dome, a ga mirini me alhala hana, hana, hananun ŋa. Xa an ga da mbire ke hagati kebe suwa. I ma tan na maxa men jankurumba raga. Yo xa, amma i gan xaba na men jankurumbo kuwa wutu na mungu men janxaso kuwa. Amma i gan xaba na dura do mbire ke ho kurumba duro ɲa wutu na mungu ho xaso ŋa. Hadamarenme su ga na mungi i lada xaso ku i gono, a ladanu benu do dina ŋa nta me bonondini. An ga da mbire ke haga ho kurumba duro ɲa, wanda saranon pagara ho kurumba duro ɲa yambo yaxen kane. Fare sallallahu alaihi wasallam a ti gana ro hari kutun kumme do warono di battenga. O gana kunya wutundi ro bire keri na mungo, o ga xoro hi hanu kubenu kamma, o ga xoro jikku hananu kubenu kamma, o gara kunya toxono, télévision nu ku do, téléphone nu ku do, internet nu ku, kunga kebe koyno, o ga jonkoy do kunya battenga. Hadamaren me ngana ɲa ke bire moxo dita, an ga lagare ni rini, an ŋu lagare an ga nimisini. Hakati kebe o ga ɲi ke bire moxo di, n kore ke ɲi n kittendi. Hakati kebe o ga ɲi ke marande noxondi, o ga ɲi wa sarno ku killo ku kamma, o ga ɲi ke kille kamma, o ga ɲi ke kille kamma, an ɲi mena taxuna nerandi, ken pakati da ɲi ndi n kore ke wa me hamun. Xa gilli ke hi kurumba garo o bire ke noxondi ta, hinun cu bonin maxa. Mari mati, kunganda tu, ɲi malini, ewa, i relo siyo hana kiyayi, i bire moxo hana kiyayi, i yala hala hana kiyayi, nan xoton ta sasa i ga kebe noxondi. Mare mu digamun gilo, digamun lagaren ni kan xaxayi, i ga nimisi hubedi, wa tonto benu, soron ga jigiran kuti bireyundi, i kun mu lagare, i ga na nimisi hinu benu de. I ti kunganda tu, i ma i gan xaba i wun i bire ke wutudo, ewa, hube kin kamma bane, sigina karsa harakatunna na legay, karsa ranin ke kane kitta kammo, karsa gara kenya, karsa gara kenya, fokun kana kenya, karsa gara kenya, fokun kana kenya. A ti kulli nan bugu duna dun bire ke noxondi ko kuyi moxo. I kulli nan bugu duna dun bire ke noxondi ko wurdun kuyi. I ɲi gan xaba i gada bitine kebe gi maxa i na birantaxun polinŋe ɲaɲa ken noxondi. I ga alhala kebe da Alla gadi wara kille kebe kamma, i ɲi gan xaba dangini kun killo kamma. Xa i kulli na hinu wa wutu, na mbireti bire moxonu i gonu ay. Ewa, fokun na ɲa, na karsa hiriya, fokun na karsa hiriya, ke a na ɲi mendita. Karsanu gara kenya, fokun kana kenya, karsanu gara kenya, fokun kana kenya. An ken pay ken bire moxo ay digana, kebe ga maxa anta daga me kittate, kebe an ga haragata anta leginay. An bire ke sunari nan bono, kebe ga maxa, ewa, an gan xaba bakkan korenda naxa moxo be, an gan xaba bakkan ɲimme yonkinga laxa hiya be kitta, an maxa ken kita, an pe haragatundini do kebe, an ma ken kita. Kebe ga maxa daga mente an maxa, parce que an ke ɲaxen na soro ku xallu ku ay i maxa. Fare sallallahu alaihi wasallam a ti banan be sun payendi katti wure dunga, maxa hayendi kattan kammunga, a tangana ɲanga hayendi kattan kammunga, a ti kenda nekke fonga kebe ga maxa. Fare sallallahu alaihi wasallam a ti, "Irda bima qasamahu Allahu laka takun aghna nas." Sere su gari dunge ti fonga Alla gada taxandindi ho kebe kinanga na ɲa be su bannanga. Ken birenga hadamaren me ngana ya munda, an bire kellingo an kittendi ɲa, wasaduntenga ti fonga Alla gada kebe kinanga. Wasadun taxun payde, Fare sallallahu alaihi wasallam a ti sahabanun dangana ti kiɲene bannaxunga. Bannaxun peti kebe gara na buren gabe mara da ke mara da ke mara da ke mara. Bannaxun ne kebe gadi yonkin karende ti fonga bicinne kebe ga maxa. An gana dunge ti kenga ta, an bire wa ke wa sirona maxa. Maremu, lenki taxe ke gilo, lenki taxe ke a ɲa xo ware kane digamuwa, Alla dungen kamma, insha Allah, mo gara ko moxo be di, mo gari ro digamun do ga munda nan kiɲe hinu benuwa. Xa ku wa tontonga nimisi hinu benu di, sere su gana taxasi kudi, ku benu bire wunga ɲeme. Ewa, an xa katta haxati ay, haxati ke ba an bire nga kamma na ɲeme. A bari kota su ga bugu an bire ke, ken taxa kappan an bire ke. Sere su gana taxasi, an na tu nanti, kota kebe ga bugu an bire ke di, ken taxa kappay xadi. Sine kebe ga bugu an bire ke di, ken taxa kappay abada. Ke ɲandi tuwano nga tan nan kuti fondi kebe, ho gana kahaya ga na xasiniya. Ken ne wuɲe. Hadamaren me nga tini alhamdulillah lenko ku nga tankarage sine. Xan nan xaba mirina nanti tankarage sine xa an bugu an bire ke di. A gana ya an ga da bire tandume do sino karage ya, a xo to sino 15 ay. Kun sino 15 kun dabari bire moxo nga xaba sirono moxo be di. Wala halaqe ke wo tuyindini. Nanti sere be gara 100 sine bira, aro sere be gara 100 debe tara, aro sere be gara 100 kitabe xara, kunga taxunu na masala. Ken bire ŋuna kun masala nu raqe ŋuɲi, masala nu benu, o gi wuɲini katta ku benu a wu, Alla da wu n xaliya i ho gabe, Alla da tuwaxu n xaliya i ho gabe, Alla da terende n xaliya i ho gabe. Ken bire ŋa ke su ko mante o gana haqiron kini me, o rawa taxasi wi gonu kitano duna dun bire kire o ga me de manatiya. Wallahu subhanahu wa ta'ala ɲagana, Alla ganda, ewa, sabati ro digamundi, no gemundi digamun po sirunga, na golli ɲa moxo sire ɲaŋoda, na xa taxasiye sire ɲaŋoda, ŋano bire wo ku noxondi. أقول ما تسمعون، وأقول قولي هذا، وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه، إنه هو الغفور الرحيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.